Welcome to everyone. I'm Joey. Today I'll be reacting to William and S. This is a song of theirs called Love Echo. This was recommended to me in the comments, and I decided to react to it since I reacted to a couple of their songs together during the like the Thampo series, right? I'm not sure if this is related to the series at all, or if this is just a song they did together. But I'm overall really looking forward to it. I really loved their duets together. They're just absolutely beautiful. So I'm sure this one's gonna be just as good. Don't have much else to say. Let's just get right to it real quick, y'all. Love Echo. Mm. ถ้าความรักมันคือเธอ Ooh. ก็ไม่ต้องหาคำอธิบายใดว่าที่หัวใจฉันและเธอถูกผูกกันไว้คงเป็นเพราะรักเธอทำฉันสั่นไหวไปหมดทั้งใจเฝ้าแต่คิดถึงเธอทุกวินาทีไม่ได้หมดสะกดเอาไว้อย่างนี้เธอกอดไว้ไม่ปล่อย The harmonizing. Oh my. Oh my goodness. Okay.มันนำมันสะกดเอาไว้อย่างนี้จะกอดไว้ไม่ปล่อยฉันขอสัญญาได้ยินเสียงหัวใจของเธอมันดีแค่ไหนได้ยินเสียงหัวใจของฉันบ้างไหมเธออาจไม่ต้องพูดหรือทำอะไรแค่เพียงสบตาก็รู้ความรักเธอที่มันคงอยู่คือคำว่ารักคำเดียวได้ยินเสียงใจกันมันดีใช่ไหมให้เธอรับรู้ว่าหัวใจของฉันมีเพียงแค่เธอ จะได้ยินเสียงหัวใจของฉันบ้างไหมเธออาจไม่ต้องพูดหรือทำอะไรแค่เพียงสบตาก็รู้ความรักเธอที่มันคงอยู่คือคำว่ารักคำเดียวได้ยินเสียงหัวใจกันมันดีใช่ไหมให้เธอรับรู้ว่าหัวใจของฉันมีเพียงแค่เธอ Yo, that was just such a beautiful, beautiful song. Oh my gosh, this had me just speechless throughout the whole music video, y'all. Oh my gosh, I just absolutely loved their harmonizing together. They work so well together. I'm not sure if y'all would agree with that, but that like this duo is something else. We already know William got some amazing vocals, right? He's just a very talented vocalist. And then we got S. I mean, he's not just a great actor, but he's also just a great vocalist, right? I mean, I don't know why this hasn't came across my feed yet. I mean, I'm not subscribed to this channel, but maybe I should, just to be in touch, you know. But anyways, I think that's me for this reaction. Hope you guys enjoyed that. I'll see you guys in the next one. Peace.